Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita berpandukan kitab Hakikat Dua Kalimah Syahadat. Dan kita pada hari ini sampai ke siri yang ke-17. Sudah menghampiri berakhirnya buku ini. Pembahasan beberapa siri berikut ini, mungkin ada siri terakhir lagi next week atau 2 siri lagi, yang akan membahas tentang 2 kalimah syahadat yang tidak kurang pentingnya berbanding pembahasan-pembahasan terdahulu. Sebab pembahasan pagi ini dia ada kaitan dengan beberapa perkara yang boleh merosakkan 2 kalimah syahadat seseorang. Kalau siri-siri sebelumnya banyak membahas tentang beberapa perkara untuk mendapat kesempurnaan 2 kalimah syahadat, kita telah bahas apa makna asyhadu, asyhadu ada 5 makna. Kita juga telah bahas rukun 2 kalimah syahadat. Ada 3. Kita juga telah bahas rukun kalimat tauhid la ilaha illallah, ada 2. Kita juga telah bahas ada 7 syarat la ilaha illallah. Kita juga telah bahas ada 4 syarat syahadat risalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan terakhir, kita ada sebut ada 6 perkara yang berkaitan dengan al-mutaba'ah. Mana pagi ini bermula, kita akan bahas perkara-perkara yang boleh merosakkan 2 kalimah syahadat. Kita baca sedikit. Sebagaimana pada rukun-rukun Islam yang lain, seperti salat, puasa, zakat dan haji, kesemuanya dikatakan sempurna jika telah memenuhi rukun-rukun dan syarat-syaratnya. Salat ada rukun, ada syarat. Puasa ada rukun, ada syarat. Begitu juga umrah, haji, zakat ada rukun dan syarat. Oleh sebab itu, rukun Islam yang pertama juga memiliki rukun dan syarat yang bila tidak dipenuhi,
besar kemungkinan tidak sah dua kalimah syahadatnya. Sebagaimana bila tidak ada takbir untuk salat, tak sah. Sebab takbiratul ihram itu rukun. Tidak ada rukuk, tidak i'tidal, tidak ada sujud. Sebab semua itu rukun bagi salat. Walaupun rukunnya dipenuhi, juga tidak sah salat bila tidak memenuhi syarat-syaratnya. Syaratnya mesti masuk waktu. Seperti hari ini, sekitar jam 6 masuk waktu subuh. Bila kita buat subuh jangankan jam 5, jam 4, kurang 5 minit saja, kurang 3 minit saja sebelum masuk waktu subuh, salat subuhnya tak akan sah. Syarat salat mesti tutup aurat. Syarat sah salat mesti menghadap kiblat. Syarat sah salat mesti bersih dari hadas dan najis. Hadas besar, hadas kecil. Daripada najis. Walaupun lengkap rukunnya, tapi syarat tidak dipenuhi, juga demikian. Macam itulah gambarannya. Walau telah memenuhi 3 rukun 2 kalimah syahadat. Walaupun telah dipenuhi 2 rukun la ilaha illallah, nafi dan isbat. Walaupun telah dipenuhi syarat-syarat la ilaha illallah seperti ilmu, taat dan lain-lain. Tapi bila kita lakukan perkara-perkara yang boleh membatalkan salat, umpamanya buang angin, umpamanya terbuka aurat, salat boleh batal. Demikian halnya. Walaupun dah lengkap rukun syarat 2 kalimah syahadat. Tapi sayangnya kita melakukan perkara-perkara yang boleh membatalkan 2 kalimah syahadat. 2 kalimah syahadatnya tidak berfungsi sebagai kunci pembuka syurga. Kita teruskan. Malahan kalaulah selama ini kita pernah mengetahui tentang perkara-perkara yang boleh membatalkan salat, puasa dan amalan-amalan lain. Begitu juga terhadap 2 kalimah syahadat. Hanya saja apa yang Ustaz ingin dedahkan ini, masih banyak lagi dari kalangan umat Islam Nusantara yang tidak perasan, yang tidak menyadari bahawa 2 kalimah syahadatnya boleh rosak. Bila ditanya, Ustaz, jawabnya senang saja. Senang saja. Jawabnya, karena selama ini pembelajaran Islam hanya fokus pada ibadat. Bukan fokus pada akidah. Tanyalah umat Islam Nusantara berapa rukun salat, puasa, zakat, haji. Berapa syarat puasa, salat, zakat, haji. Umumnya boleh jawab. Sebab itu semua ibadat. Tapi bila ditanya berapa rukun 2 kalimah syahadat, berapa rukun la ilaha illallah, berapa syarat la ilaha illallah, berapa syarat Muhammadur Rasulullah, banyak yang terpinga-pinga. 2 kalimah syahadat ada rukun juga ke? 2 kalimah syahadat ada syarat juga ke? Bagi Ustaz, jawaban seperti itu wajar-wajar saja. Sebab majoriti para ulama dan pendakwah Nusantara kurang tekan masalah akidah.
kurang tekan masalah akidah. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam mempelajari dan membimbing umatnya, membimbing para sahabat, bukan dengan salat dulu. Semua kita tahu, salat turunnya sempena Isra' Mi'raj. Isra' Mi'raj itu berlaku tahun 12. Tahun 12 kerasulan. Iaitu setahun menjelang hijrah. Kalau Nabi berada di Mekah 13 tahun, tahun 12 dari kerasulan baru Isra' Mi'raj. Baru sahabat kenal dengan salat. Apalagi puasa, zakat, haji, semuanya diwajibkan ketika baginda berada di Madinah. Pertanyaan, apa Nabi buat 12 tahun pertama? Bukan 12 tahun pertama. Tekankan, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebab kedudukan dua kalimah syahadat sama betul dengan kedudukan tapak, kedudukan fondasi, tempat meletakkan kita punya ibadah. Kalau Islam bagaikan bangunan, tiang bangunan itu adalah salat, puasa, zakat, haji barangkali dinding, shilling, atap. Sedangkan tapak itu adalah akidah. Bila tapak rosak, semua bangunan termasuk tiang akan tumbang. Karena dicacak pada tapak yang tidak kokoh. Cukuplah itu sebagai isyarat betapa pentingnya akidah. Alhamdulillah. Syukur kepada pengerusi dan AJK Surau As-Sabah Bangi yang minta Ustaz ulas setiap minggu pelajaran akidah. Dan Ustaz melihat sebelum kita sampai kepada buku akidah 1, 2, 3, kita kena bahas dulu buku ini. Hakikat dua kalimah syahadat. Sebab dia diletakkan sebagai rukun Islam yang pertama, menunjukkan dialah yang perlu diberi priority, keutamaan. Itu sebabnya Allah berfirman dalam surat Az-Zumar ayat 65. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Apabila kamu terlibat dengan syirik, niscaya hancurlah, musnah seluruh amal-amal baikmu, dan di akhirat nanti kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Mengapa rugi? Semua amal salehnya zero, tidak ada nilai. Bila buat syirik, bila syirik berlaku, bila dua kalimah syahadat rosak, bila tidak penuhi rukun kalimat tauhid. Hadirin dan hadirat, itu sebabnya bagi pandangan Ustaz, topik kita pada pagi ini tidak kurang pentingnya. Cuma kita tak dapat selesaikan sekali satu siri. Apa sebab? Sebab perkara yang boleh membatalkan syahadat ini ada 10. Kita akan bahas mampu yang boleh. Mungkin separuh daripadanya. Cuma supaya lebih sempurna, Ustaz akan cakap satu demi satu. Paling kurang 3 pagi ini kita perlu tahu. Apa dia perkara yang boleh membatalkan atau merosakkan dua kalimah syahadat. Sebelum Ustaz mula, sungguh banyak hari ini orang-orang yang menuduh, apalah Ustaz ini, sikit-sikit syirik, sikit-sikit bid'ah. Kerjanya mensyirikkan dan membid'ahkan orang saja. Hati-hati komen ini.
Kita katakan syirik bukan suka-suka hati. Allah yang sebut, Rasul yang sebut. Kita katakan amal itu bid'ah, bukan kita yang cakap. Karena ia memang tidak ada contoh dari Nabi. Ingat hadirin dan hadirat, dari 6 peringkat atau 6 urutan godaan syaitan, 6. Yang pertama sekali dan yang kedua. Pertama sekali syirik. Yang kedua adalah bid'ah. Itu yang syaitan cari dulu. Apa sebab? Dengan syirik, amalmu hancur. Dengan bid'ah, amalmu hancur. Baru yang ketiga, dosa besar lainnya. Itu yang ketiga jatuhnya. Berzina, berjudi, minum arak. Itu ketiga jatuhnya. Syirik. Satu-satunya dosa yang Allah tidak akan ampun jika dia mati dalam syirik. Yang kedua, gara-gara syirik, semua amal saleh ditolak. Lalu bila orang cakap cukup dengan dalil, itu adalah syirik. Lalu dituduh yang bukan-bukan. Sebenarnya yang menuduh itu, mereka adalah juru cakap syaitan. Juru cakap iblis. Supaya amal umat manusia tidak ada nilai di sisi Allah. Apa sikit-sikit bid'ah, sikit-sikit bid'ah? Sebenarnya orang yang bercakap itu juru cakap syaitan, juru cakap iblis. Sebab Nabi menyebut, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara aku, tidak ikut cara kami, amalnya ditolak. Coba dengar apa kata Imam Asy-Syafi'i tentang bahaya bid'ah. Bid'ah lebih berbahaya daripada dosa-dosa besar lainnya selain syirik. Bid'ah adalah dosa yang lebih besar dari dosa-dosa lainnya berbanding syirik. Mengapa? Sebab kata Imam Asy-Syafi'i, orang yang buat bid'ah tambah sana tambah sini yang tidak ada contohnya dari Nabi, selalu declare, selalu mendakwa amalnya lah yang terbaik. Kita kena tambah ini, tambah itu, makin tambah makin baik. Bila buat bid'ah, orang yang berzina, berjudi, minum arak, dia buat. Tapi pada masa yang sama dia tahu bahawa itu dosa. Zina dosa, minum arak dosa, rasuah dosa. Lalu Imam Asy-Syafi'i menyimpulkan, karena orang yang membuat dosa berzina, berjudi, minum arak adalah itu dosa, tidak mustahil satu masa kelak dia akan tobat pada Allah sebab dia tahu itu dosa. Tapi jangan diharaplah orang buat bid'ah akan tobat. Why? Sebab segala penambahan-penambahan yang dia buat tidak ada contoh dari Nabi. Dia senantiasa mendakwa adalah lebih baik, adalah lebih baik. Jangan harap orang tersebut akan tobat dari bid'ah. Sebenarnya permainan syaitan. Okey. Saya perlu sebut perkara ini, walaupun agak pahit didengar, tapi demi keselamatan amal ibadat kita, agar diterima oleh Allah. Pertama syaratnya mesti ikhlas lillah. Maknanya mentauhidkan lillah, semata-mata karena Allah. Nah, syirik pula bila kita beribadat tidak karena Allah semata. Satu, ikhlas tu lawan syirik.
Syarat ibadat yang diterima oleh Allah mesti ikut cara Rasul. Bila tidak ikut cara Rasul, namanya bid'ah. Itu sebabnya yang syaitan dan iblis ingin sangat usahakan agar orang yang beriman buat syirik dan bid'ah. Ini dia. Sebab inilah syarat utama amal ibadat diterima. Iblis berusaha agar kedua-duanya jangan ada. Mudah-mudahan boleh faham. Nah, hadirin dan hadirat, pertama sekali, maaf, di bawah ini saya, yakni penulis, Ustaz, nukilkan untuk anda daripada beberapa kitab tentang perkara-perkara yang boleh membatalkan dua kalimah syahadat. Bukan Ustaz karang sendiri. Ustaz nukilkan dari beberapa kitab, terutama nama kitab itu Al-Islam, yang dikarang oleh Allahyarham Said Hawa, seorang ulama sunnah terkenal, bukan dari Arab Saudi, tapi beliau berasal daripada Syria. Said Hawa. Kitabnya kitab Al-Islam oleh Said Hawa. Apa kata beliau? Pertama sekali, bertawakal kepada selain Allah. Bertawakal kepada selain Allah. Sebelum Ustaz bacakan ayat, Ustaz ingin sebutkan dulu. Ibadat ada 4 macam. Ini juga perlu diluruskan pemahaman umat Islam Nusantara yang selalu mengkategorikan ibadat itu salat, puasa, zakat, haji, nazar, doa. Sekitar itu saja. Ritual. Tidak banyak mereka yang mengetahui bahawa ibadat itu sebenarnya ada 4 macam paling kurang. Ada namanya ibadatul qalbi, ibadat hati, seperti ikhlas, sabar, rasa takut, al-mahabbah, rasa cinta, dan termasuk at-tawakkul. Tawakal. Dia termasuk ibadat. Cuma ibadat hati. Ada lagi ibadat yang kedua, ibadatul badan. Baru itu salat, puasa. Ada namanya lagi ibadatul lisan. Seperti zikir, doa, isti'azah, istighasah. Itu sebabnya kita berani mengatakan setelah baginda wafat, lalu kita pula memohon, ya Rasulullah aghithni, wahai Rasul, hindarkan aku dari malapetaka, padahal baginda telah wafat. Syirik. Itu pendapat yang lebih kuat. Walaupun ada pihak yang membantah, tak mengapa. Nanti kita jumpa di depan mahkamah ilahi. Minta kepada manusia pertolongan tidak salah, tapi syaratnya ada 3. Manusia itu masih hidup. Yang kedua, manusia itu hadir depan kita. Yang ketiga, perkara yang kita minta dibantu itu dalam kemampuannya. Nak mengangkat almari yang berat atau almari kaca, minta tolong tetangga, tolong bantu saya, takut nanti almari ini pecah, kami tak kuat. Lalu ditolong. Pertama,
tetangga itu hidup. Yang kedua, tetangga itu ada bersama kita. Yang ketiga, memang dalam kemampuan. Sekedar mengangkat bersama. Itu syarat dalam ilmu akidah. Setelah baginda wafat, tak boleh minta tolong pada baginda. Kalau pada baginda saja tak boleh, apalagi pada wali-wali, keramat-keramat, orang-orang saleh, lagilah tak boleh. Ibadat ada 4. Ibadat hati, ibadatul qalbi, ibadatul badan, ibadat jasmani, ibadatul lisan, ibadat lidah, dan yang keempat ibadatul mal, ibadat harta, sedekah, zakat, wakaf dan lain-lain. Ada pula yang menambah, ada yang kelima, iaitu gabungan ibadat harta dan badan, iaitu pergi haji atau pergi umrah. Itu perlu didudukkan dahulu. Mengapa Ustaz? Tawakal kepada selain Allah itu hukumnya syirik. Boleh merosakkan 2 kalimah syahadat. Mengapa Pak Ustaz? Jawab yang pertama, karena tawakal itu termasuk ibadat, yaitu ibadatul qalbi. Dan semua ibadat mesti ditujukan kepada Allah Azza wa Jalla. Mesti kepada Allah. Iyyaka na'budu. Hanya kepada Engkau saja kami beribadat. Oleh sebab itu, bila kita tujukan ibadat kita kepada selain Allah, syirik hukumnya. Itu bermakna menduakan Allah. Ada dalil ke Pak Ustaz yang tawakal itu mesti hanya kepada Allah? Ini dia antara lain. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dan kepada Allah hendaklah kamu bertawakal sekiranya kamu orang-orang yang beriman. Kalau orang yang faham kaedah bahasa Arab, ini namanya taqdim al-maf'ul 'ala al-fa'il. Yufidul ikhtisas. Bila kita dahulukan subjek, bila kita dahulukan objek daripada subjek, dia membawa faedah khusus. Ustaz buat contoh. Iyyaka na'budu. Kepada Engkau kami beribadat. Betul tak Engkau itu adalah objek? Kami beribadat. Kami beribadat. Kami itu subjek. Ayat biasa, kami beribadat kepada Allah. Kami, subjek, beribadat pada Allah. Allah jadi objek. Biasanya begitu. Tapi dalam kaedah bahasa Arab, yang diambil oleh bahasa Melayu, menurut Pendeta Za'ba, sungguh banyak kaedah bahasa Arab yang diambil untuk menjadi kaedah bahasa Melayu. Hanya Engkau yang aku kasihi. Sebab kalau aku sayang padamu, betul aku sayang padamu, tapi ada kemungkinan dia juga sayang kepada yang lain. Tetapi bila objek didahulukan, hanya kamu yang aku sayangi. Tak ada yang lain, kecuali mu sahaja. Macam itulah kedudukan. Mengapa bunyi ayat 5 surat Al-Fatihah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkau yang kami beribadat.
hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Ia membawa makna kita tidak beribadat kepada lain. Kita tidak minta pertolongan kepada yang lain kecuali hanya kepada Allah. Lebih kurang macam itu. Mengapa disebut wa 'alallahi fatawakkalu? Hendaklah kepada Allah saja kamu bertawakal. Maknanya tak boleh tawakal kepada selain Allah. Panjang bila kita nak bahas dari sudut bahasa. Itu sebabnya menafsirkan Al-Quran tak akan mungkin sempurna bila orang yang menafsirkan Quran tak tahu bahasa Arab, tak tahu grammar bahasa Arab, tak tahu kaedah bahasa Arab. Kaedah bahasa sangat berperanan dalam menafsirkan Al-Quran. Quran diturunkan dalam bahasa Arab. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tawakal tidak berarti Tahu mama dekat tiang, dekat pintu kan. setelah kita mengetahui tawakal itu salah satu jenis ibadat. Sekarang kita fokus kepada tawakal. Apa makna tawakal, Pak Ustaz? Tawakal tidak berarti meninggalkan usaha. Bahkan Allah menyuruh kita kepada dua perkara dalam bab tawakal. Yang pertama, Allah menyuruh kita berusaha dulu. Dan yang kedua, Allah juga menyuruh agar kita tidak bersandar pada usaha. Allah suruh kita berusaha dulu. Pada masa yang sama, Allah larang kita bersandar pada usaha. Istilah usaha ni sama dengan sebab. Ustaz buat contoh. Ustaz haus. Ustaz minum. Bismillah. Dengan minum hilang dahaga. Ustaz haus, Ustaz perlu berusaha ambil minuman, bawa ke mulut, lalu disedut, ditelan. Itu semua namanya usaha. Dalam bahasa kaedah itu sebab. Ambil sebab. Setelah minum, dahaga hilang. Jangan kata yang menghilangkan dahaga itu air. No. Itu maksudnya. Allah suruh kita berusaha ambil air, bawa ke mulut dan teguk. Itu yang pertama. Yang kedua, Allah larang kita menyandarkan usaha kita kepada sebab. Jangan kata yang menghilangkan dahaga itu air. Jangan. Tapi yang menghilang dahaga adalah Allah. Kalau kita sakit, berobat. Sakit gigi, pening, telan Panadol. Tapi jangan bersandar kepada Panadol. Sebab yang menyembuhkan kita adalah Allah, bukan Panadol. Bukan painkiller. Yes, itu cara mudah memahami. Allah memerintahkan kita akan bekerja dan memerintahkan kita agar meyakini bahwa dialah, yakni Allah, pemberi rezeki. Jangan terlalu bangga dengan kerja dan usaha yang dia buat. No. Kerja kuat macam mana pun, kalau tidak menguntungkan, akhirnya rugi juga. Yang memberi rezeki kita itu adalah Allah.
Tapi untuk mendapat rezeki dari Allah, awak mesti berusaha. Itu yang pertama. Yang kedua, jangan terlalu bangga dengan usaha anda. Berapa banyak orang yang makan obat, akhirnya mati juga. Akhirnya tak sembuh juga. Barang siapa yang bekerja atau berusaha tetapi ia tidak bertawakal kepada Allah. Dia bekerja tapi tidak bertawakal pada Allah. Maka pincanglah akidahnya. Dia gunakan istilah pincanglah. Maknanya tak sempurnalah akidahnya. Demikian pula sebaliknya. Akan menjadi pincang jika seseorang hanya bertawakal tapi tidak bekerja. Tawakal ingin kenyang tapi tak mau makan. Tawakal ingin sembuh penyakit tetapi tidak mau makan obat. Bertawakal ingin bertambah ilmu tapi malas tak mau hadir majlis ilmu. Hatta majlis ilmu online pun malas. Jangan haraplah. Minta maaflah Pak Ustaz, macam menyindir saja. Bukan menyindir, terus terang saja. Jangan harap akan dapat ilmu yang berfaedah. Andai kata malas menuntut ilmu, malas membaca. Kelas online tak perlu drive pun. Buka saja. Tak pandai, cucu ada, anak ada. Tak mau tanya, maknanya tak ada usaha. Na'udzubillah. Tahu-tahu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Akan ditanya oleh Allah. Tak boleh kata kami tak tahu. Tapi kan awak ada anak, ada cucu, boleh tanya macam mana nak buka Facebook. Kenapa tak tanya? Alhamdulillah, syabas, tahniah bapa-bapa dan ibu-ibu yang rajin ikut majlis ilmu. Andai kata tak ada masa, tak mengapa, sebab ada perkara-perkara yang perlu diselesaikan pagi ini, dengar YouTube. Kita ada tim. Alhamdulillah, tim kita cukup bekerja keras untuk memudahkan para jemaah untuk mendapat ilmu. Lengkap dengan jadual mingguan, lengkap dengan YouTube. Cuma kita saja yang tidak berusaha. Nah, itu tawakal yang salah. Umar Ibn Khattab pernah melihat sahabat-sahabatnya berpeluk tubuh, bersandar di dinding-dinding tembok. Wahai para sahabat, apa yang kamu buat? Bersandar berpeluk tubuh, apa kamu buat? Sahabat Umar menjawab, kami sedang bertawakal ya Amirul Mukminin. Tawakal, tapi berpeluk tubuh. Apa jawab Umar? Itu bukan tawakal. Itu namanya tawakul. Tawakal lain, tawakul lain. Tawakul mengharap sesuatu tapi tidak berusaha. Apa kata Umar? Hei para sahabat, Allah tidak akan menurunkan hujan emas dari langit. Faham-fahamlah kita. Untuk dapat sesuatu mesti berusaha. Seorang sahabat pernah mendatangi majlis ilmu Nabi. Dia datang dengan onta. Lalu begitu sampai di masjid, ditinggalkannya ontanya tanpa diikat, lalu dia masuk masjid. Nabi tanya, kau datang dengan apa? Dengan onta ya Rasulullah. Kau sudah ikat belum ontamu? Tidak wahai Rasul, saya bertawakal pada Allah.
Pergi sekarang juga ikat. Kata Nabi. Sekali dia lihat, ontanya dah hilang. Ini tawakal yang tidak pada tempatnya. Ingat, tawakal termasuk ibadat. Ibadat hati namanya. Dan tawakal bukan namanya tawakal kalau tidak berusaha terlebih dahulu. Itu sebabnya Imam Ibnul Qayyim mengulas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Panjang lebar sampai memerlukan 3 jilid buku. 3 volume setebal ini. Setebal Al-Asma'ul Husna, 3 jilid membahas satu ayat saja. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dari segala angle. Dalam bukunya yang bernama Madarijus Salikin. Jalan-jalan menuju kepada Allah. Kata beliau di antaranya, diawali dengan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini memberi isyarat kita mesti berusaha dulu, baru bertawakal, baru berdoa. Takkan sampai rumah, masuk rumah, kereta tidak dikunci, gate rumah tak dikunci, lalu semalam-malaman bertawakal pada Allah, tolong jaga keretaku, ya Rabb, jangan dicuri. Tahu-tahu hilang. Itu bukan tawakal pada tempatnya. Mesti berusaha dahulu. Itu rahasianya mengapa iyyaka na'budu dahulu. Sebab ibadat adalah amal, amal iaitu bekerja, kerja adalah ibadat. Dia ikuti dengan wa iyyaka nasta'in. Maknanya tawakal. Doa pada Allah. Sebab kita yakin usaha macam mana pun bukan penentu. Kalau tidak hilang unta, akan hilang juga. Tapi usaha dulu. Tawakal pada Allah. Di sinilah perbezaan yang nyata antara sikap orang kafir dengan mukmin. Ini perbezaan antara kafir dengan mukmin. Orang kafir bekerja dan berusaha. Sebagaimana mukmin juga bekerja dan berusaha. Tetapi orang kafir hanya menyandarkan harapan dan yakin kepada usahanya semata-mata. Sedangkan orang-orang mukmin yakin pekerjaannya hanya dengan pertolongan Allah, bukan semata-mata pada usahanya. Kejayaannya banyak ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan usahanya. Menyandarkan sesuatu kepada sebab. Menyandarkan sesuatu kepada sebab. Seperti menyandarkan hilangnya rasa dahaga kepada minuman. Jika menyandarkan sesuatu kepada sebab semata-mata dan melupakan peranan Allah adalah satu dosa. Apalagi mendakwa bahawa tidak ada hubungannya dengan kuasa Allah, Allahu Akbar. Itu dosa sangat. Jangan punya sikap seperti sikap Qarun. Dalam Quran, dalam surat Al-Qasas disebut, Qarun diceritakan oleh Allah mengatakan, kekayaan yang aku miliki ini adalah karena kepintaranku dalam berusaha. Karena kepandaianku dalam berusaha, itu sebab aku kaya. Allah sebut. Berapa banyak dari kalangan umat Islam yang masih ada perasaan seperti itu? Hatta pekerjaannya pekerjaan yang halal untuk mendapat income dan rezeki, itu saja tak boleh,
mendakwa bahawa kepandaiannya dalam berurusan niaga membuat dia kaya, itu saja tak boleh, padahal perniagaannya perniagaan yang halal. Ini kan pula usahanya hasil rasuah. Lagilah bertimpa-timpa dosanya yang bakal dia terima nanti di akhirat. Bila mati, tidak segera kembalikan duit rasuah pada kerajaan. Oleh sebab itu, ada orang yang mengatakan bahawa dengan salat tasbih, semua dosa kita dihapuskan oleh Allah. Walaupun dosa kita kepada sesama manusia. Ada yang berpendapat begitu. Salah sangat. Dosa kita kepada sesama manusia ada tambahan satu lagi, iaitu kita mesti kembalikan hak orang lain kepada pemiliknya. Atau paling kurang, minta maaf. Allah tidak akan ampun. Sebab itu bukan dosa kita kepada Allah. Dosa kita kepada sesama manusia. Okey. Pandangan tersebut boleh membawa kepada syirik. Ni, setelah kita jelaskan bahawa tawakal itu adalah ibadat, bila tawakal itu ditujukan kepada selain Allah, syiriklah hukumnya. Menduakan Allah. Sebab ibadat tidak boleh ditujukan kepada selain Allah. Pandangan tersebut boleh membawa kepada syirik dan selanjutnya dapat merosakkan dua kalimah syahadat seseorang. Karena itu bermakna ia telah mendustai puluhan ayat-ayat Al-Quran yang berhubungan segala sesuatu dengan kehendak, ilmu dan kuasa Allah. Ayat Quran sungguh banyak menyebut tentang apa saja yang kita alami. Semuanya ada kaitan dengan kuasa Allah, bukan kuasa kita. Nah, karena tawakal itu adalah ibadat, tawakal mesti ditujukan kepada Allah. Bila kita mendakwa pekerjaan kita yang menentukan nasib kita, oh bahaya. Berapa banyak umat Islam yang tak perasan perkara ini. Karena selama ini tidak dibentuk jati dirinya dengan akidah. Tapi hanya dibentuk melalui ibadat. Akhirnya ibadatnya tidak memberi kesan. Apa sebab? Besar kemungkinan ibadatnya ditolak. Karena tidak berlandaskan akidah yang betul. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman lagi, nak menjelaskan makna tawakal. Wa ma ramaita id ramaita walakinallaha rama. Bukanlah kamu yang melemparkan ketika kamu melempar, tetapi Allah lah yang melempar. Ada yang mengatakan dalam perang Badar, yang perbandingannya tidak seimbang antara tentera Muslim dengan tentera kafir. Orang Islam dari Madinah, jumlah tenteranya 319. Sedangkan kafir musyrikin yang datang dari Mekah 1000 lebih dengan peralatan senjata yang lengkap. Allah Subhanahu Wa Taala bantu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena baginda berdoa, ya Allah, andai kata peperangan yang pertama ini yang kekuatannya tidak seimbang, ternyata kami kalah, besar kemungkinan tidak ada lagi orang yang akan beribadat kepadamu di muka bumi ini. Akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala kabul dengan menurunkan ribuan malaikat dari langit. Allah juga tolong. Nabi ambil segenggam pasir, lempar ke arah musyrikin yang ribuan orang. Rasulullah melempar.
Allah kata, bukan engkau yang melempar ketika engkau melempar, tapi Allah lah yang melempar. Maksudnya, memang nampaknya Nabi melempar. Tetapi yang memasukkan pasir-pasir tersebut ke mata orang-orang kafir sehingga mereka tidak dapat melihat, itu kerja Allah. Itu maksudnya. Ada juga yang merartikan bukan engkau yang memanah ketika engkau memanah, tetapi Allah lah yang mengenakan sasaran panahmu. Ayat seperti ini sangat banyak dalam Al-Quran yang memberi isyarat sekedar usaha bukan penentu. Yang menentu itu adalah kuasa Allah. Itu sebabnya pepatah orang tua-tua selalu kita dengar. Kita berusaha, tetapi Allah lah yang mengabulkan. Kita berusaha, tapi Allah lah yang menentukan usaha kita berjaya atau tidak. Yes, cukup Islamik istilah itu. Satu lagi, wa idza maridtu fahuwa yashfin. Apabila aku sakit, dialah yang menyembuhkan aku. Nah, ini lagi jelas. Walaupun bila sakit kita makan obat, tapi jangan mendakwa obat yang menyembuhkan kita. Tapi yang menyembuhkan kita adalah Allah. Wa idza maridtu fahuwa yashfin. Apabila aku sakit, dialah Allah yang menyembuhkan penyakitku. Oleh sebab itu bila makan obat, makan sebagai sebab. Jangan lupa ikuti dengan doa. Jangan lupa adhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi. La shifaa illa shifa'uk, shifa'un la yuadiru saqama. Allah Asy-Syafi, yang Maha Penyembuh. Minta pada Dia agar Dia sembuhkan penyakit kita. Oleh sebab itu kita mesti meyakini akan adanya sebab-sebab yang Allah Subhanahu Wa Taala sebarkan di atas muka bumi ini. Selain kita yakin kuasa adalah terletak di tangan Allah, tapi kita jangan sampai meninggalkan usaha. Jangan sampai mengenepikan, mengabaikan sebab-sebab untuk tercapainya suatu usaha. Usaha bukan penentu. Walaupun dia diperlukan, tapi usaha bukan penentu. Ustaz bacakan ayat dari surat Al-Ghashiyah. Coba dengar. Hal ataka hadithul ghashiyah. Sudah sampaikan kepadamu berita tentang hari kiamat. Wujuhun yawma idzin khashi'ah. Pada hari kiamat sungguh banyak wajah yang muram lagi tertunduk sedih. Sungguh banyak wajah yang tertunduk muram sedih. Siapa mereka? Allah sebut. Amilatun nasibah. Padahal mereka di dunia dulu bekerja keras sampai penat, sampai capek. Amilatun. Padahal wajah-wajah itu dulunya di dunia bekerja keras sampai penat, nasibah. Tasla naran hamiyah. Di akhirat dia akan dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Tusqa min ainin aniyah. Dalam neraka dia disuruh minum air yang mendidih
Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. Makanan mereka dalam neraka selain air mendidih minumannya, juga mereka makan duri-duri tajam. La yusminu wa la yughni min ju'. Yang apabila duri-duri tajam itu dimakan, tidak akan dapat menggemukkan badannya dan juga tidak dapat menghilangkan laparnya. Timbul pertanyaan, siapa itu Pak Ustaz? Allah tak sebut siapa itu. Tapi Allah menggambarkan itulah orang yang paling sedih di akhirat nanti. Walaupun mereka dulu rajin bekerja sampai penat. Allah tak sebut siapa. Tapi kita dapat mengetahui siapa mereka pada ayat berikut. Apa dia ayat berikut? Wujuhun yawma idzin na'imah. Juga banyak pada hari itu wajah-wajah yang berseri-seri karena mendapat nikmat. Na'imah. Na'imah itu nikmat. Betul tak orang-orang yang hidup senang karena banyak nikmat, wajahnya selalu ceria? Tidak muram. Muram ini orang susah. Terserlah pada wajah biasanya. Orang yang hidup senang kita tengok, oh, ceria saja, maknanya dia senang. Hatinya senang. Mengapa orang kedua ini wajahnya ceria? Allah sebut, lisa'iha radiyah. Karena usahanya di muka bumi dulu diridai oleh Allah. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Golongan orang-orang yang wajahnya berseri-seri di akhirat nanti. Mengapa? Karena usaha kita diridai oleh Allah. Allah suruh salat, kita salat. Bukan asal salat. Salat mesti ikut bimbingan dan cara yang telah dijelaskan oleh nabinya, rasulnya, orang kepercayaan Allah, yaitu Nabi Muhammad. Bila kita salat tidak ikut cara Muhammad, Allah akan reject. Allah tidak reda. Di sini perlunya kita dalam hidup ini cari keredaan Allah. Ini memberi isyarat orang yang wajahnya muram, tertunduk, sedih. Walaupun mereka rajin bekerja di atas muka bumi, tapi kerja-kerja mereka tidak diridai oleh Allah. Betul tak dalam istilah kita di Malaysia? Orang-orang kafir itu rajinlah bekerja. Memang realitinya begitu. Tapi jangan terlalu cemburu. Rajin macam mana pun, kuat bekerja macam mana pun, tapi kalau tidak ada iman, tidak sandarkan keberhasilan itu daripada kuasa Allah karena tidak beriman, jangan harap. Awak nanti akan sedih juga di akhirat. Walaupun happy, gembira, punya kereta mewah, punya rumah mewah, punya anak-anak yang cantik, comel-comel belaka. Walau. Nah, sifat tersebut juga terkadang-kadang ada di kalangan sesetengah orang-orang yang mukmin, mukminat, muslim, muslimat. Yang terlalu bangga dengan usaha, oh saya salat tahajud, witir, sampai berbelas-belas rakaat malam ini. Oh saya puasa Senin, Kamis, hari putih, disebut-sebut. Semuanya itu akan ditolak. Andai kata tidak ikhlas lillah dan tidak ikut acuan Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Sebab hanya itu orang yang diredai oleh Allah. Ingat surat Al-Ghasyiyah. Sila lihat dalam kitab tafsir Ustaz juz 30 ada menyebut perkara ini dengan panjang lebar. Sila rujuk. Masya Allah, nampaknya banyak lagi pembahasan sebenarnya tentang tawakal. Kita dapat hanya satu saja pagi ini nampaknya. Banyak lagi. Allah Subhanahu wa ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai bersabda dalam hadis sahih. Apa kata Nabi? Andai kata seseorang itu bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal, Allah akan beri dia rezeki sebagaimana rezeki yang Allah bagi kepada burung yang terbang meninggalkan sarangnya pada waktu pagi dalam keadaan perutnya kosong. Lapar, dia pergi. Lalu sebelah petangnya dia balik dalam keadaan perutnya kenyang sambil membawa makanan untuk anak-anaknya dalam sarang. Apa makna hadis ini? Ustaz ulang sekali lagi. Andai kata orang-orang itu bertawakal pada Allah dengan sebenar-benar tawakal, Allah pasti akan beri dia rezeki. Sebagaimana Allah beri rezeki kepada burung yang meninggalkan sarangnya pada waktu pagi dalam keadaan perutnya kosong, lalu balik pada petangnya dalam keadaan kenyang. Maksud hadis, betul tak burung meninggalkan sarangnya dengan terbang sampai ke suatu tempat, betul tak dia akan patuk sana, patuk sini mencari makanan. Semuanya itu memberi gambaran. Bila kita ingin bertawakal, mesti berusaha sebagaimana usahanya burung berjalan, berterbang. Kemudian patuk sana, patuk sini, itu usaha. Yes. Bukan hanya duduk di rumah saja melingkar seperti ular sawa. Jangan haraplah walau muslimat tetap akan papa ke dana. Bagaimana kata Umar tadi, langit tidak akan menurunkan hujan emas kecuali bila kita berusaha. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan barang siapa yang mengingkari akan adanya sebab-sebab itu atau usaha lalu mengenepikan, niscaya ia boleh membawa kepada kekufuran. Dan sebaliknya, sesiapa yang meyakini sebab-sebab itu dapat memberi kesan terhadap sesuatu, maka keyakinan itu juga boleh membawa kepada syirik. Tak boleh kita terlalu bersandar kepada usaha. Oh, dengan adanya vaksin, pasti saya akan selamat dari COVID-19. Jangan. Vaksin itu usaha saja. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, berusahalah semampu yang boleh. InsyaAllah Allah akan kabulkan segala hajat kita. Termasuk, jangan lupa, ini mustahak. Ini masuk syurga. Ingin mendapat reda Allah. Betul? Tapi ada syarat tak untuk mendapat reda Allah? Ada syarat tak agar amal kita diterima oleh Allah? Ada. Pertama, awak mesti tauhid dengan makna ikhlas. Lawan ikhlas, syirik. Syirik boleh menghancurkan. Itu syarat. Yang kedua, awak mesti usahakan segala yang awak buat itu tidak bercanggah dengan syariat yang telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu syarat. Jangan taat sembrono. Jangan taat membabi buta. Sebabnya fenomena yang muncul akhir-akhir ini
Belajar agama tak perlu dalil. Na'udzubillah. Mengapa sampai buat statement macam itu? Macamlah Islam itu agama nenek moyangnya. Atau Islam itu agama miliknya. Islam agama Allah yang diturunkan melalui Rasulullah. Syarat untuk terhindar dari kesesatan mesti kembali kepada Quran dan Sunnah. Quran dan Sunnah itu dalil. Lalu mendakwa belajar Islam tak perlu tanya dalil. Bila orang bawa dalil pula dicop bermacam-macam dengan tuduhan-tuduhan yang cukup membuat orang ramai akhirnya benci kepada puak-puak tertentu. Subhanallah. Bagi Ustaz, itulah sebenarnya juru bicara iblis dan syaitan. Allah suruh, Rasul suruh, sampai Nabi memberi jaminan, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Rasul tidak sebut tuan guru. Rasul hanya menyebut 2 perkara itu yang membuat kamu dijamin tidak akan sesat. Quran dan Sunnah. Nah, sekarang orang bawa Quran dan Sunnah dikatakan sesat. Inilah yang dikatakan oleh Ibrahim Adham. Bila seseorang hatinya dah mati, hati bila dah mati, segala-galanya jadi terbalik. Yang sunnah dikatakan bid'ah, yang bid'ah dikatakan sunnah, yang benar dikatakan salah, yang hak dikatakan batil, yang hidayah petunjuk dikatakan dalalah sesat, yang tauhid dikatakan syirik. Semuanya itu kesan daripada hati yang ditutup oleh Allah. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Walaupun baru 1, tapi Ustaz suka biar kita jelaskan dengan lebih sempurna. Demikian Tuan Haji, kita akhiri boleh dengan doa. Sila Ustaz, silakan. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ufir lana zunubana wali walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Amin. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Amin. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Amin. Ya Allah ya Tuhan kami, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Amin. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Amin. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil pada pagi ini. Bahawa rupanya 2 kalimah syahadat itu boleh rosak apabila kami terlibat dengan 10 perkara. Walaupun pada pagi ini kami baru dapat dedahkan hanya 1 daripadanya, iaitu bila bertawakal kepada selain Allah. Amin. Oleh sebab itu berilah kami kekuatan ya Allah untuk senantiasa menimba ilmu-ilmu yang bermanfaat, khususnya ilmu yang berkaitan dengan akidah. Sebab akidah bagaikan tapak untuk bangunan Islam itu sendiri. Islam itu akan runtuh dan roboh apabila tapaknya tidak kuat. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak dari kalangan umat kami atau saudara mara kami yang ditempa oleh kesusahan seperti banjir, sakit, dilanda COVID-19, dan beberapa negara jiran kami banyak terjadi gempa bumi seperti di Lombok dengan kekuatan yang luar biasa. Oleh sebab itu, selamatkanlah kami ya Allah. Selamatkanlah saudara-saudara kami yang diuji oleh Allah. Berilah mereka kesabaran yang mendalam ya Allah. Ya Allah, Engkau perintahkanlah kepada bumi supaya meresap air
tidak banjir lagi. Engkau perintahkanlah langit, ya Allah, supaya berhenti menurunkan hujan Amin. yang dapat membawa banjir merata-rata. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sekali lagi, ya Allah, kami mohon, sembuhkanlah penyakit saudara-saudara kami yang dilanda oleh bermacam-macam penyakit. Engkau selamatkanlah saudara-saudara kami yang diuji oleh Allah dengan banjir. Berilah mereka kekuatan agar mereka jadi orang-orang yang sabar dan reda terhadap ketetapan-Mu. Engkau berilah solusi atau jalan keluar supaya mereka hidup sebagaimana biasa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan katsira ya Allah. Terima kasih semua. Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak-bapak, ibu-ibu. Terima kasih semua. Terima kasih. Doanya Ustaz. Amin, Kalau amin. bisa alam pun dah kena banjir. Amin, amin.